An aton ebanghelyo para han ikatulo nga Domingo han Adbyento han tuig A, sumala kan San Mateo, Kapitulo 11, bersikulo 2 ngadto hiton 11. Han pakabati ni Juan nga parabunyag didto ha bilanggoan mahitungod han mga buhat ni Cristo, ginpakadto niya kan Jesus in pira han iya mga tinun-an. Nagpakiana hira kan Jesus, "Sumati daw kami, ikaw ba an ginpapaabot nga ginsiring ni Juan, o maghuhulat pa ba kami hin lain?" Binaton ni Jesus, "Balik kamo ngan sumati hi Juan han iyo hinbabatian ngan hinkikit-an. Nakakakita na an mga buta, nakakalakat na an mga lulid, malinis na an mga sanlahon, nakakabati na an mga bungol, nabanhaw na an mga minatay, ngan iginpasangyaw na an maupay nga sumat ngadto han mga kablas. Hinkapalaran hadton waray pagruhaduha ha akon." Sanglit, samtang nauuli na an mga tinun-an ni Juan, naghimangraw hi Jesus ha mga tawo mahitungod kan Juan, "Han pagkadto niyo kan Juan didto ha kamingawan, ano man an karuyag niyo hikit-an? Usa ba nga dahon nga ginpapalid-palid han hangin? Ano gud an iyo ginkadto hin pagkita? Usa ba ka tawo nga nakakasul-ot hin mahal nga panapton? Aadto pag-uukoy ha mga palasyo an mga nagpapanapton hin sugad hito. Sumati ako, ano gud an iyo ginkadto hin pagkita? Usa ba nga manaragna? Tinuod nasiring ako ha iyo, hinkit-an niyo in labaw pa hin manaragna. Kay amo hi Juan an hinabihan han kasuratan, 'Iini an akon magsarangyaw, nasiring an Ginoo, ipapadara ko hiya una ha imo, basi mag-andam han imo aagian.' Tigamni niyo ini, labaw pa hi Juan nga parabunyag hin bisan hin-o nga igin-anak hin babaye, kundi labaw pa ha iya an gigugutiay ha ginhadian han langit." Kabugtoan, maupay nga sumat han aton katalwasan, pagdayawon ka, Cristo. Maupay nga takna, maupay ngan baraan nga adlaw ha iyo ngatanan. Hadto anay may ko himbatian nga kanta nga nasiring, "It's not the pale moon that excites me, that thrills and delights me. Oh no, it's just the nearness of you." Diri daw kuno iton bulan, nga baga waray kolor iton nakakahatag hin kuan, hin kalipay nga ngalipay naabot na la hi tawo, diri nakakahatag hin balatian nga maupay. Diri an bulan, kundi an paghinhirani hin usa nga hinigugma. Yana nga ikatulo nga Domingo han Adbyento, ginpapasabot kita han kahirani ni Jesus. Nakita ngani ta ini dida han kahirani niya kan Juan Bautista. Kundi bisan pa man nga hirani hiya, hi Juan Bautista, diri la gihapon sigurado kon hin-o hiya, sanglit iginpadara niya an iya mga tinun-an, basi magpakiana kon hiya na ba an ginhihinulat. Hi Jesus, kabugtoan, ano, waray sumiring nga hi ako na. Lugod, iya ipinakita, ano, iya igin-aghat an mga tinun-an ni Juan nga kulawan nira an mga nabuhat niya. So, ba ini nga maupay nga pahinumdom ha aton nga kamasayon la hit pagsisiring nga, "Hi ako amo ini, hi ako amo iton," ano? Pero iton pinakamaupay nga nagpapakilala ha aton, amo mismo it aton mga binuhatan nga mag-upay. Ada kikilal-a kita hiton aton mga mag-upay nga binuhatan. Hiton aton syahan nga pagbasa hini yana nga adlaw, usa nga panagna ni Isaias, hi unong han pag-abot han Mesiyas, nga ini nga pag-abot makikita dida hin damo nga mahitatabo nga tambal, an mga piay magkakalukso hin kalipay, an mga buta magpapakakita, no? An mga bungol magpapakabati, no? Nakita naton ini nga ginbuhat ni Jesus ngan iya mismo pinakukulawan an ebidensya. It aton yana kinabuhi ha sosyedad, diri kita nagkakamay-ada hustisya kon diri anay may ebidensya. Sanglit, pareho man it aton pagkatinun-an, ayaw la kita pagayakan nga Kristiyano kita, ipakita ta ha aton binuhatan. Ikaduha siguro nga importante nga aton pamalandungon, an pagsiring ni Jesus nga waray bisan hin-o nga igin-anak hin babayi an mas labaw kan Juan nga parabunyag o Juan Bautista, kundi an giuubos dida han ginhadian han Dios mas labaw pa ha iya. Ano ba iton karuyag sidngon hini ni Jesus? Nga hi Juan natukdaw para hin panahon diin an Mesiyas diri pa naghahadi. Hiya natipatudlok pa la ngadto han Mesiyas. Sanglit, bisan kon hiya an gilalabawi hiton nga panahon, mas labaw ha iya kon aton tututukan hin panan-aw tikang ha gawas, mas labaw pa ha iya an aada han ginhadian han langit. Kay ano? Kay an aada han ginhadian han langit, kanan Dios ginlinisan han sala nga panurundon, ngan kanan Dios ginhimo nga iya anak dida mismo kan Cristo nga iya anak. Pagpasabot ini ni Jesus nga an iya mga tinun-an kita, diri hiya nga limot han bunga nga makaaramdop han iya pagkanihatuna, han iya pagtalwas ha aton. Diri la kay hi kita, no, nagin sugad kan Juan nga nakalikay han sala. Ginhimo gihap kita han Dios nga iya mga anak. Mahal namon nga Amay, damo nga salamat han upa, han paginbinunyagan, han pagintalwas, han higawas han sala nga panurundon han amon syahan nga mga ginikanan ug mga kag-anak, hi Adan ngan hi Eva, kundi labi na gud han imo paghimo ha amon nga imo mga anak dida kan Cristo. Kay tungod kay imo na kami mga anak, pulong pa man ni San Pablo, kami liwat magigin eredero han langit. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen.